Kaunihera ā-Rohe o Waikato nei, he rōpū e ako ana i te reo Māori. Mā te rōpū nei ka piki te kaha o te tangata ki te kōrero Māori. He rōpū anō tō te kaunihera, he rōpū tāne e ako ana ki te mihimihi, he rōpū tuatoru hoki mō ngā wāhine e ako ana ki te karanga. He akorana ēnei i hangaia ai hai honohono atu te kaiwhakaako ki te tangata whenua. Ko te Kaunihera ā-Rohe o Waikato nei he kaunihera e ū ana ki te ako i te reo Māori. Waikato Regional Council. E ngā maunga, e ngā reo, e ngā karanga maha o te motu nei, ā, ki ngā kaukau, ki ngā pou o te reo, ko ngā pou o te, o te tikanga, ā, mō tātou, ā, tēnā koutou, ā, ki te hau kāinga anō hoki, ā, nāu e whakatau i te pō nei, ā, tēnā koutou ki ngā rangatira o Te Taura Whiri, ā, yeah, tēnā koutou. Ā. Kua tae mai au ki te whiwhi i tēnei mea, kei te mihi ko au mā ko taku toa nei, kua kitea kē ahau ki a ētehi o aku kaiako pouako, he tamaiti kē ahau i te reo, engari e tū wiriwiri ana i mua i a koutou, nō reira, ana tātou mihi, e. Tēnā koutou. Ko te mea nui o tēnei mea, mō ngā hoa mahi, mō ngā hoa mahi e kaha ana ki te ako, ki te, e ngā kaupapa i takoto mai rā, i whāriki mai rā e a rātou. So, mō tātou, mō rātou tēnei tohunga. So, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa.